Polísia kaptura sidadaun ida lori sasán kroat no prenda motorizada 40 resin. Sidadaun ne'ebé PNTL Munisípiu Dili kaptura ne'e iha Operasaun Kalan ne'ebé polísia hala'o iha kapitál Dili. Operasaun Kalan iha ba transporte públiku, liuliu motorizada sira ne'ebé sirkula iha kapitál Dili ne'e, Komandu Munisípiu Dili hahú iha loron sesta, sábadu no domingu, semana kotuk. Ba oin PNTL Munisípiu Dili sei intensifika operasaun, liuliu patrulla kareta no pasa revista iha fatin sira ne'ebé konsidera hanesan fatin risku ba problema. PNTL hala'o Operasaun Kalan ne'e tanba iha loron hirak liubá mosu problema barak iha bairru-bairru iha kapitál Dili ne'ebé deskonfia envolve husi joven brutalizmu balun. Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa hateten, iha operasaun ne'e konsege kaptura sidadaun ida ne'ebé lori arma branka iha tempu kalan no detein motorizada 40 resin. Operasaun ne'e ita hala'o ne'e, konsege hetan evidénsia motór hamutuk 40 resin. Depois iha mós suspeitu ida ne'ebé maka uza arma branka iha tempu ne'ebá. Lori mai detein i ohin loraik sei lori aprezenta ba iha Ministériu Públiku para atu nune'e hodi hetan desizaun ruma. Tanba orsida sei kompleta 72 horas, molok kompleta 72 horas, ita tenke aprezenta ona ba iha Ministériu Públiku. Motorizada hirak ne'ebé polísia prende daudaun ne'e iha hela Polísia Tránzitu Caicoli Dili, hodi prosesa no fó sansaun tuir lei Kódigu Estrada. Ba oin ekipa Forsa Konjunta sei kontinua nafatin operasaun kal-kalan ne'e, hodi garante seguransa ba komunidade iha kapitál Dili. Justiniano Nano, GMN.